Ibelegi asiba hakchang adu makhoigi Hingkholda adumak ta adun leiri khara songba napina namna hauba mafam amadani targa leibado madu pumnam adu mamong nupi ani amadi tolan adusu karimata khangjaba nati tolan adudi ngasai makhai masado oirom oirom tauringai kanagomba kharana mapalomdagi kaukhiba khonjil amadi sonthangna takhi adu mahak laksin jabadi ngamjadi pungja kaya ibelei adu manakta sanglaktrabada tolan adu ayona he san bhauri tolan gi ayona he san bagi makhol ta abada sakhumna thabak tawrambi mamong nupi adusu mapa gi kar sangi baba kaidoragi isayam ngamdrabro ima duna kadai sakraba jatno inaw baba sing hak yengsilamuko ai amukti yengwi imado mapalaga leiribra sangoidig leiribra haibado prap thokri mau han ado mau atomina tolhan adu yengsilli matamna hawkhiban hawjikti numit adusu mayumna sangkhri tolhan gi masanu pani thabak sa thokhibadusu hawjikti halakli makhoina halakpada mama du mangi haiduna thinara madu makhoi singadu makok sarami kainun haisibo ima adu bukarai tana satrabano baba sima sangam di kanglabadi thabak sa thokningba leirabasu ngasi nongni asidi sa thok tabana di fabani do nakhoi da bukarimata hairam drabarani ima du mau aladuna hairam dida ai khoi sunga saidagi sakhom dai khoi gi tawgada ba thabak tawraga lei kanagam khara mapaldagi kaurakhiba khonjeldi tahawi adu boy khoi su thoina khanjiludri ima du thoki gum tawuni adutagi ima do hanjilakpa udri kadai tana satrabano khangdre makhoi mi yamado makok pai thenglamam la phawba hanjilakadra haina ngairabasu haujik phawba hanjilakpa leiramdi karai tana sakrabano mapam do sakrabara kamai tawriban haibado hayeng nongalaga pawado hanglasi haina makhoi singado warem nari amoromdana kamdauri maliya adusu numidang mata moirklabada mama thaimai bu halakpa ngairi khoi ma sima kamai tawribano ai thanda lehoi haibasi khanglabadi ngantana adumak lakpa yabani asumna masilda solingai makhoi gi mamang thongado kanagumba amana lakpagi kana thilai maliya du khangpre khangi ima laklaba satla ima adubu mapaldagi khumlakti maliya du sumasadu aki tujungmadi poe mahakti thongado hangdoki haidena thong manak phawba changsila abani pona du satpa hawraklaga mahakna kawda khumaktabdu da masadu jingnaba ama poe pona du amuk setna lonsili kanabu oiribanuni ai khoigi ima oirabadi aina kawsida adumak khumakladabani kanano laibasi kana oirabano hanjin kawi adubu thong hango haidena thong thilak lamadasu haujikti thilak hiri kamai tawribanoni kanabu oiriba asumna wakal tawringai thaimi adusu khonjau thadana makhoi thongado kana thilai ai bema ai laise thong hangdu ima sune ngan halake tawbuni hektamak yadi nang sauba yadi ko handak marakse khulasi irang amai tawi maduna yadabani maliya du thongado hangdui handakti mama thaime ado oiramli hek hangdokpaga mama adusu imungda prep sangai thongado setna lonsin khri maliyana ima ngai haki mamangda thong thilaklamado ima nang natabrani thaimaina kadai deginu ne bema aidi lakpada ngai basini aina laklagabu thong khakta thilakadro wahai hane hekta hairi haibasi nangsu khangli banatro nang siti koi bema maliya do makok ngau ngawi masa mathana gari gumba singnaba amadi poi kanaba oiriba khangdreda yumnaga lanna tabani fatanungda thoklabasu law khongdana laikai mi kauni haibasu nati aduima asingmani nasana haijaribasi imana lakjingai mikok kharagi mamangda kananu khangdaba amana thongasi kana thilaklamani ima aishu thongasi hangdoki haidana pona kasi jingthokpa hawrabani ima aduga aina kawbada khumlak mandrabaduda ai thongasi hangthidabani ima thaime yadsu phagi oiraba khallamani aduba haujikti mahaksu yamna lona khalakli ibema nang haibado asimmakla imadini pukong makhoi khara tawraga ai khoi gi thongal faw thilakambani adudagi aisu grong sangli basini ibema matamnaga fatabani imadini isai domda yumna thamgadabasi aki bamadum poida kanana khangnegi
mangi haidana koithi thinariba paiti ado haikhai Hingkhol nunga sida lotuna leiramrasu phare sebema yamne hena khanji loragano ado imana thabak salabasu nak section laigadabani ko masak khangdaba mi laklabadi thong hangba yadi aduduna teko nipa na ha laklabasu nahak ima laitringaida punba langba wari sabi yadi ko lao lao ima su sak lamne loiri kai jang thongi sak sa thora silao Maliana ima en sangbudi biru kangsoi tawi saro silao aishu yamna lamna bani asum na mama sa do chakhum tamna sang I sak in sang ado nena ta na thiraga hauba haukta ba thida mama masa ado job chaminari sak tok laba matung thai mai na haibe ma kola si haujik phengtok sira hayeng ayukta phenga sira Maliana ima ai mapaldaga ngaiba ngamloroi ko hayeng ayuk oina phengasi matamnaga phattabani ma thai mai na adudi phare bema ima sune thongau singsi amuktaga yangsilakhi aduga nei mai sa pothana batawrasi asumna thai mai ado makhogi yumadugi paliba thongau singado yangsinjai sena thongau singado lonsilam mama masa ado tumba sangai thai mai adusu masaga waro bugana adumak mongi hekko ka taina khibada ningai dina adumak krok na khoktuna tumthakri ado malayari oirom tawrum laga mahaki mamitta masen marang oiba kariguma posak ama urai madu ubada maliyado masado afing afai oi fuklaw na hogala I mama na mamagi kada tummi Maliana mahaki kada tummani akaino aina hojikta ukhibadabo ngayakta tumjagi tawbasi ai singaw doira khangdreba ngaiko aina hojik ukhibado sana musugi langlaba fajaraba thangsang amagom oina oida aina uriba thangasi mamagi matamda italu sigina mapuroi ho oikhiba haibadagi hairaba amaiba tolenado mahangna piramba thangsangado choidana oigani kayadi phajna ukhre udabadom kuireda italu si nangna leisiram labadi nata ai awana si kharada oirabasu koklangadabani ko Maliado mamitta masen marang oina thangado urubadagi Lucia do ningsing mamita mapi ira selai mabum ingado nungsira ado bonga haki matung Maliado masa ado nena tana ado mag ningai dina tumthakirami amarom dana khulakpi gi mayumdani khulakpi ado wakhal nena tana laibasu ngihakta faw ngamdri handak makhoina fajina thamkiba paiti ado na mangkibada mahak wakhal ado lamuk ari karino aina hojik tawudabasibo thiba yaba thirabasu madugi paiti haibado fangba kauba leitri aduga amana mahakpu fangdri haidina lemna tokpadi afabadi oiroi kariguma mahakna khulasigi mayokta phattaba thabak tawruklabadi miyo yamataga lamba pabasu tarai na ngamgadaba nati adu kallaba aduk sauraba yotki phambak adubu phakalaga senkhiba ngamanu phado karam tawdribanu masibo khulakpi na mangduna laibadu ubada pukong makhoi mari adusu matha sari makhoi mari so ngasigi numin asidi khulakpi gi mayumda lairi handak marak paiti na mangkhibadagi makhoi sing adusu irang asinian ri fawbadi khulakpi gi mayumda lairegi haidna lekli makhoi khaktanati khulasigi masamu faba nipa manga taruk amadi nupi na hakhara masu adumak khulakpi gi mayumda yarek patari makhoi miyam changna khulakpi ado thiam nauduna haujikti ahingi matamna thengzilakpana makhoi singado pothana khri amaromdana kamdauri ahingi pong 12 tarakpa matamasida kasumla oyim yumdani kasumla amadi masanupi ani then makhoi mari ado yumadugi mayai ka aduda faksang ama tharga fami makhoi gi mayok nabada paiti adusu faksang ama tharga fami paiti adudi ngasigi numisida mahaki angaw leina ado haurakhiri kasumla na paite buyen asumna hei paite ibungo nangmuna sadu kari mata tawdrabra yengu sebungo isiwa haige nangnane khunjamiya masigi mathakta tawkhriba phattabado aikhoi sukhangi adubu nahakna tawbi yauna tawbadi nattedana isiena khangli isi aikhoi lairibasidi iwagi damak kari mata khangnusi nahangna wakhal taadana aikhoi gi nakta adumak layu
nang na lai ning khai layu khunja miyam asidai se hoina su kari mate he khangal loi nang gi damak ai khoi miyam lai ri basidi tu yengu tu isa ani ase mama ai khoi na melabani mina lak labasu laiti hayu khangde hayu haidana asigi damak kari mata nuk sathi ganu se paiti ado susut kapi mapi rajeli mama ado non thaduna aduma kapchari thena amu khairi ta paiti kari mata khanganu ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥ ꯐꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯊꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯈꯪꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯈꯥꯡꯂꯨꯒꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯊꯦꯟ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯖꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯟ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯍꯩꯗꯩꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯦꯡꯗꯣ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯆꯠꯊꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯆꯦꯅ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜꯅ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥꯒ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅ ꯍꯧ ꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡ ꯐꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯥꯁꯣꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯀꯠꯂꯧꯁꯤ ꯕꯥꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞꯂꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯁꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯝꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯜꯍꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯥꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯍꯜꯂꯦ ꯄꯥꯕ
ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯍꯣꯏꯖꯣꯡ ꯂꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯉꯪꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯏꯈꯥ ꯇꯥꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯇꯥꯗ ꯁꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯦꯁꯤ ꯃꯌꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯨ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯁꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯎꯔꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯁꯤꯟ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯪꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯁꯔꯥ ꯁꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯂꯍꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯅꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯌꯥꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯜꯂꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤ ꯅꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯣ ꯎꯏꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯗꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯂꯒꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯗꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯐꯟ ꯐꯜꯂꯗꯅ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯊꯤ ꯆꯩꯈꯤꯕꯅꯤꯗ
Hey, Sibi, Nang Karigama, I call you not the Lak Libano. Salu, Nupi in a say Nabi, Naram Satuna Koyan in Hatpani, Ashumnabu say Hibanita, Spice ita, Naktum Tumbisi, Karigidamak Nung Sati Dunoita, Housikti in Hingkhol Fanglabani, Nahan Makai Mama Yamanakta. Pazana sang mangamdabdo nga sidagidi yengudana ai khoyani sang mayaratabani kanadi ai ngayak tumthakigi asumna haiduna sawdo wakhal nungaitabagi mahut harau momonno ningaiduna aduma khomlen tukun tan khri nong ngat fung tawrak labada yahu thengan ma sawbani adubu tomala dudi khara pakhas sawba miyo yama oibana rakhangdi haujik phawma sado laita jadi long mi hippi kanada bu khairogani thabaga siri aronbani Maha kari khongthang paikat kani thangna bumi kupta kari thogla kani kari khongthang paikat sigi kupna wakal tawjari phattaba thaba ama tawrabadi masagi maral tuna sumna phawba nena tana laiba ngamjede haibado ngasidi to malgi mafamda thoglari haujikti matam su haukibana nong phajena ngali amaromdana kamdauri tolhangi masanupani mamabu thiba satkhibadusu laikai sharasana thiri mamagi mapam khullasigi manang laikai de laibadusu madu phau hangduri adubu lai kaubudi hairakti handak marak mapaga saunabadagi lakhiba madudagi satkibadagi ngasi phau lakti haidena hairai mapamgi miyoi sing adusu ngarangdagi ibelai adu halaktri haibada mabung mapwa sing adusu makokta makut hapi Matamdi adumak haujinki nungthilpo matamadu phawba ibelai adu koiti thiri thangna bukhul kanagi mahakati naba mata singe mayumda phawba thiruri adubu khongol phawba kari mataliba fangidri upai leitrabada masilmana ani adu khongthang thuna yangna thangduna mayum maigaitam nahauriba mapa adugi maigaitam na lakli mayum yawrakli adubu tolana dudi haujik phawba masaduna heri masildasu ibelai haibagumba wahi amasu sonthangna naliya palaitna soli mamong nupi ani adusu panthau saklaba makubok adugi mawong adu ubada mapi tana aduma kapsari masa apik pasele haibadu kawkhai masa ani adusu makhoigi nakal da fam o khongai kapi angang ani aduna kaplibaduna mama aduna lobi dabagi adugu mama ani aduna kaplibaduna panthau sakpa makhoigi makubok adugi mawong mataw adu yengba ngamdabagi masanupa ani adusu upai leite mapagi katamna prep sangi mama phangdabagi wa adu palludri mapagi mamangdri masanupa hal aduna mapa adu wakhal nungaidabagi damak samjin sajinduna asum hairi paba karimata nuksathi ganusi haujikti nasanupai khoini sulakle imagi mafamdali hawi paba Pabagi maung matawasida ima su kham thingna saukraba haibado oiramari karimata nuksathi gnusi haujikti ai khoini su imagi mafamna phajena hairamli ima do sau faraga do makhanjeraklasini paba nasai khoi leiribasidi pabagi awara pai khoina mengadabani karigi damak nuksathi ribanu paba masanupa ani aduna hairibadudi tolhana do manadari tai lausin mangammi wangang mangamdrabasu mapangal yaugdrabasu wakhal khara nungai thokpugum masilda ibelai sonmado saplepkhri aduga phatraba kaya tawraba miyoyase ngasigi numitadi mapukning nungsina mapira sel mahaki nupi ado mapamda lehauri paukta wada harauba amadi phaujai angakpagi matawni mahaki maithungna tariba harau mami ado nungumna kaluraba thamoi ado ngasigi numit asidi petharakpagum tawri haina balai khonglaga khangni haibado ngasidi tolhangi mafamda thoklari Masanupa ani adugi wakhal nungaitaba matha saba adudi mapagi mamangdadi maset amata fawu ulamdi adu makhoi gi nupi adu nakal amata kauthui aduga mayek singa pawdam adudi makhoi singi nupi adugi mafamda pawdam jarami mapa sigi mamangda nungaitaba uwai wata amata wari saba yadi hayana makhoina pungmen pawminari amaromdana kamdauri nungsana yak laungna sarakpa matamasida tolen hoigi imungdani tolen adu ngasigi numitta makhoigi mamangi Hingkhol sangbado yorpak amapai tawri yot adu yamna wangna thangalnaga laimai aduda sapukana yanthari khangaude yot adu nungna yankhibagum krek haiba ahobu makhola matari tolena du mihol sudi yot ki maya adu soidena kelama tari khan pra mikob adu magdada yot adu lauthoga yengi yot ki maya adu phaniam sangna hori kariguma akalma posak amadi yankhibagum yot ki maya adu yamna saw mafam mama kieli madu ubada tolena du swai lawi karino da maside nungdi oidong mandeda
ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯌꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯠ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯀꯠꯂꯕꯁꯨ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯂꯪꯂꯤꯕ ꯈꯨꯂꯪ ꯆꯥꯛꯂꯪꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯣꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯟꯊꯥꯗꯦ ꯌꯣꯠ ꯃꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏ ꯂꯪꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯂꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯐꯝ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯆꯨ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯅꯨꯡꯅꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯨꯕꯅ ꯐꯩ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯣ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯁꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯑꯄꯪ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯀꯄꯨꯏꯂꯣꯡ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯂꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯄꯨꯏꯂꯣꯡ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯊꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯟꯊꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯊꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯤꯌꯜꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯒꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯤ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯏ
ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯌꯦꯅ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯂꯕꯅꯤ나 ꯏꯆꯦꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯐꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯤꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯊꯤꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯌꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯖꯈꯤꯗꯕꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯊꯤꯌꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯜꯇꯝ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛꯂꯣꯡ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯊꯤꯌꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯥꯡ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯪꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯎꯍꯧꯏ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯊꯤꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯎꯇꯪ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯣꯏ ꯈꯟ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛꯂꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯌꯣꯠ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯃꯗꯣꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯪꯉꯝꯃꯒꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯕꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯌꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯀꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯏꯍꯦ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦꯍꯦ ꯌꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯪꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯜꯅ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯡꯅ ꯂꯥꯡꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯅꯪ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯏꯌꯦ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯣꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥ ꯀꯦꯜꯂꯤꯕ ꯌꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯀꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯄꯔ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯤ ꯆꯥꯏꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯔ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯀꯣꯜ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯜꯂꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯍꯧꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ ꯃꯇꯣꯜ 3 ꯂꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯅꯆꯥꯅ ꯅꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯤꯛꯄꯨ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ 3 ꯂꯣꯡꯕꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯄꯤꯔꯧꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯄꯤꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯂꯨꯞ ꯈꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯆꯥꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯅꯨꯡꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯂꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯇꯅꯟꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯅꯟꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯐꯜꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯪꯖꯧ 10 ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯨꯞꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯁꯪꯁꯪ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯇꯥꯔꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯂꯪꯗ ꯄꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯈꯨꯕꯥꯡ ꯆꯪꯖꯧ 10 ꯂꯣꯟꯅꯩ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯔꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥ ꯐꯕꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯖꯔꯦꯗꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯕꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯐꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗꯦ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡꯌꯦꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯣ ꯏꯃꯣꯝ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯕꯨꯙ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯛꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯇꯨꯔꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯕꯨꯙ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯉꯣꯟ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯕꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯄꯥꯔꯤꯌꯣ ꯇꯨꯡꯂꯝ ꯆꯠꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯉꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯪꯂꯝ ꯆꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯃꯥꯌꯣꯟ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯥꯟꯕ ꯀꯣꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ
nabudo aigi mingkai sulu mikup adumakteda nabudo aina namangda safongdaklagi aduga ipari oiba nahagi sama mateng adu nabudo aina panglagi do asi hairam laga ibudo pakhangba mangal naina ngan thoirambado mami samkhri hanagi matawgum arang manung aduda adumak mahanjarami pomna makhang labada tolena dusu maithong momonno I adubu thangnaba mikupta angakpanadi masado pik thankhri losia dusu khangi ngasi ibudo pakhangbagi leipa oina piram libam thaudo wasi yaifamangon pina biram libasi mahak suma sana khangli makhoi ani adu karigumna wakhal nungai tabasupo I adubu thangnaba mikupta harau nungai batana masado pik thankhri tolena losi buyeng asumna hairi losi ibudo mahaki ya thangasidi mahangna pina biramba thauja lanbu ko biramasidi kaidau nungda numit thana lairi makhai mangfadrabani aibu thajau ngasidagi thaudo nung matik mayai kallaba ibudo pakhanggi saidong oiriba nung ngasi ira ladabani yengutu aikhogi Hingkhol asigi matolda nung ngasibu laisang sani ira lagi ngasi numisidagi khangdabasu khangawro udabasu uhawro ibudo pakhang manai khoi Hingkhol asida ngan thoiduna leirabadi fatrabatin mu laimu phattaba lakada wana khoi singadasu namai tangba oiro nana pangba oiro asumna tolin masilda misaya masu zairi asumna matamdi housing khibana housingti numidang moiramgi matam haibado yauksilakli amaromdana tharik tha amadi tumungado tharik thagi mamagi anabado housing phauba adumak leiri mamagi anabado adumak senari matam housing khiba khangaudri mama yon thorakpada mamni tawraga leirami tharik thado masa matomta prok soda I kas kharino mamangda sodo bangai matam si hektamak khangaudaba hoi imagi nungsibasi angakpaniko imagi thawalda pungning lupningaida matam sisu housing khiba khangaudri ma nasa amuk yauragi ma nong amuk laksaragi ngasigidi nasunu piaduga tarak lehawani ma aikhoi satlagi mamado hai kya si sinaram mamado samasaga sonmani wangang mangamjadi mangak adu hairi tharik thamadi tombungado hatu mapangwi thongala lomda prep tholi tomunga su saudi ngamdi adumak makhoi ani ado tungda mangda lakminari makhoi ki khulamadi tolanoi ki khulani asi kharadi adumak lapnai khulani asi gi karakta labuk lamang kayamasu lairi makhoi ani ado khongthang thuna yangna thangduna adumak mayum maikai tamna la ami lama khangda tumungna hairi ngai khuni nupi tamna sasini nangna fana thuna salabasu yum yaubudadi adumak mamlagani yengusi ai pao matai ai khoigi bungogi hana oja oiramba tolhan haibado masadu ngamde laika nari haiduna pau tai tharik thana amu khari sumi phattaba thabak taurabadi madugi mahei adu masana phangjaba tabani mahagna fami ama oirabadi karigino mahagna masangam loirabasi mahang ngamdribadusu ahal leinaga natteko aishu munna khanglabani ho mahagna mingonda phattaba taurabagi masada surungmani hayi moigi wari sidi nokpunok ningi adubu ngai khuni mahaki nupi isi ibelaido madudi yamna fabani hai kane deko laisari ngai dena marol ma phariba mahagna famandana fatkidraba tolangi matung inaduna adumak sathibani ai khoshuti narai isi haidana ngahak da loinari bani khangdreda tombung na hari ngai khuni adu ibelaiduna tabrani ngarang numidang degi halakti haidana pau tai naibo anga sai makhoi khulgi mioi khara imagi na bhangmu lakpado aduda isu wari watai ngak sanari maduda pawdu tabani khangri ngarang numidang degi masani sangna khullasi sarasana thirabasu khongul fauba thiba phangli haine tharik thana kayaiba adubo singbrani moi paba isi bilaido othongna phakhrabani da kashu thoidokpa awana taramdrabadi kayada fagadaba as nungaiti mapuroi bana nai hayabadudi sining sijakhisenu aidi kari mata nasungdi adubu isi edo thiba phangli hayabadudi pongning asi irum lumdi wakhal nungaiti da moi paba khara thuna sasi asumna makhoi ani adusu parap lai mayum yawrakpadadi pungmam mamli numirangi pung taret ka tasilakli tolena madi losi adusu sakhomda sa insang ado losina magada makhon ari tolena losina sak thunglibadu sangi marak asida tumunga madi tharik thalusu prap sangai makhoi maselado harau nungaiba wari kayamasu shanari
Asum tawna numitanggi sak adusu losilami. Imong manung ado awaba masin amata yaudana haraw tayamna. Thongliriba sak insang ado hawba hawtaba thiri. Ado maksaminari. Asum na numitang ado nungayay faraba imong amagi mamitana makhogi imong ado lairami.